Sumangon ti reklamo at theft dagiti agkasinsin a lalaki as suspect ti panagtakaw ti kalding iti Sitio Surcoc, Barangay Dumayco, Peñarubia, Abra. Dagiti suspect ket agtawen ti 26 residente ti nasao a lugar idinto 19 ti tawen na ti maysa a residente iti Luswak, Peñarubia ken maysa a Cafgo. Istorya ta kintaraken ti kalding ani Arnulfo sinapan na anapan kinita dagiti dingwen na gapu ta addan amak na a posible a maawan dagitoy. Parpari na kinyak, sige na sapaak. Tadi kita tao nga suspect. Di dala karuba nga gininom. Kaya mga no kaki di makapanuno naman ti hangan na siya ating kunak, sige na sapaan na pa. Tadi pagsir ko pala yung kalapaw ti kalding ko. Nakita ko nga wanda di kalding nga datay may isa, datay may puraw nga babae. Kaya tatan nagsapula ka di amo ako ta kan di dalan ng rimwar ken di rumor nagpakas jay buno niya. Tinasaraka mo di danana di tao. Nagnitambak. Nagturong iso na ti Luswak, Peñarubia ken bilin na item amuna nga ipakamo ken kuana no addag lako ti puraw a kalding iti lugar. Saan na nabayag nakaawat ti impormasyon nga da kalding ngayon peglako dagiti atapen na as suspect iti paset ti baksil anggad. In report na daytoy ken dagos met a nagtingnay ti pulisya. Napanday jay intugot da jay witness, intugot da jay biktima. Ket sumangpet da jay baksil mam na identify di akin bagay nga daytoy jay kalding na nga mapukpukaw. Iti investigasyon panggep talaga dagiti suspect at akawen ti kalding ken daytoy tinailugan ti kalalaw. Linano da habang nga gininom da nga alagan da jay kalding ta ipandaken da jay kinimis jay baksil mam. Agbalor ti babae a kalding ti 4,500 aging ka 5,000 pesos. Naisubli met ti kalding apaman anamuan ti buyer aday toy ket natakaw. Naarestar met dagiti dua iti Luswak, Peñarubia. Nagkedked met ten ngagpa-interview dagiti suspect. Patyen ti pulisya a posible nga adda connection dagiti suspect kadagiti napalabas a panagpukaw ti dingwen iti lugar. Inalukoy da dagiti munar a napukawan ti dingwen iti lugar nga i-report da daytoy kadakwada. Jessica Boreta, Balitang Solid North.